Od mego serca do Twego droga jak listek długa. A przecież budzi nas echo grając w nas jak kukułka. Ciebie o słowo za późno, mnie w pół nuty za wcześnie. Więc w twarz ci patrząc jak w lustro, podwojony sam sobie jestem. Wiewiórczy ogień mnie znaczył i kropla żelaza, lecąc krzyżyk nad czołem jak dzwonek wieszała, albo jak pieczęć. Abym dotknięty ogniem dłonie zaciskał obie, jedną o młodość za późno, drugą za wcześnie o wieczność. I obłok, co się zatrzymał we mnie, jak w sennej rzece, albo w wieczornej roślinie, ciemność łagodną wszędzie. Abym jak ryba świecąc w powietrzu błądził i ustom słowo dla ciebie zbyt wcześnie podawał, albo za późno. Od mego ciała do twego droga jak ręka prosta, lecz ciągle dzieli nas echo w sercu podwójnym i głosach, bo dym, co niebo przybliżył, jak kogut nad snem moim pieje. O żałość twoją, za późno. Za wcześnie o mą nadzieję. Niebo zmalałe w łunie na ciebie i na mnie czeka. Jak kubek srebrny w studni, albo o zmierzchu twa ręka. Gdy ognia porusza kaskiem błyszczącym i białym jak puzon, serce jak światło na maszcie w piersi kołysze się pustej. Modlimy się, dłonie łącząc o pamięć otwartą jak pejzaż. Niech dźwiga nas dalej młodość, choć z ognia, głodu, powietrza. Kiedy ognista kropla spłynie zachodem jak liściem, niebo jak ścieżka ogrodu wróci nas sercu i przyjmie. Wtedy się łuna tętniąca pod brwią nieruchomą przyśni i sen, jak głęboki krajobraz, piorun otworzy tygrysi.